Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit sareng sami, punapi gatra ring rahina mangkin? Dumugi becik nggih. Sane mangkin, alit-alit nglanturang malajah anggah ungguhing basa Bali bagian sane kaping tiga. Ngiring piarsayang video puniki. Inggih alit-alit sareng sami, ring patemon sane sampun lintang, alit-alit sampun malajah indik kruna. Kruna nika ring basa Indonesia artine kata. Nah, sane mangkin alit-alit malajah indik lengkara. Lengkara ring basa Indonesia nika madan kalimat. Lengkara inggih punika pupulan kruna sane madue teges sampun jangkep. Kawentenan lengkara basa Baline majanten kawangun antuk kruna-kruna sane masor singgih, sakadi sane sampun kabaos ring ajeng. Jadi, pada pertemuan yang sebelumnya. Duaning asapunika, lengkara-lengkara sane metu taler madue wirasa matios-tiosan manut ring kruna-kruna sane ngwangun lengkara punika. Malarapan antuk rasa basannyane punika, lengkara sajeroning basa Bali kakepah dados nenem. Dalam bahasa Indonesia, kalimat adalah kumpulan kata yang memiliki arti yang sudah lengkap. Keberadaan kalimat basa Bali tentu dibangun oleh kata-kata yang memiliki sor singgih, seperti yang sudah dijelaskan sebelumnya. Oleh sebab itu, kalimat-kalimat tersebut juga memiliki rasa bahasa yang berbeda-beda sesuai kata-kata yang membangun kalimat tersebut. Sesuai dengan rasa bahasa itu, kalimat dalam bahasa Bali dibagi menjadi enam. Jadi sambil anak-anak menyimak video puniki, anak-anak buka taler buku paket basa Balinyane nggih. Ring pojok puniki sampun wenten halaman ring buku paket basa Bali alit-alit. Sane kapertama wenten lengkara alus singgih. Lengkara alus singgih inggih punika lengkara basa Bali sane mawirasa alus kanggen nyinggihang sang singgih. Jadi, kalimat alus singgih adalah kalimat bahasa Bali yang rasa bahasanya alus, dipakai untuk menghormati orang yang patut dihormati. Ceciren utama lengkara alus singgih nganggen kruna pangentos Ida, Ratu, Dane. Jadi, ciri-ciri utama dari kalimat alus singgih menggunakan kata ganti Ida, Ratu, Dane. Umpami, dane sampun numbas mobil. Bapak Bupati kantun madue oka alit-alit. Nah, jadi, kruna yang sudah anak-anak pelajari beberapa minggu yang lalu, ya, nika yang akan membentuk lengkara. Contoh dane, niki madan kruna alus singgih. Sampun kruna alus singgih, numbas juga kruna alus singgih. Jadi kalau digabungkan, dirangkai menjadi kalimat utawi lengkara alus singgih jadinya seperti ini. Kemudian Bapak Bupati kantun madue oka alit-alit. Jadi Bapak Bupati niki sebutan, kemudian sebutan untuk Bapak Bupati, kemudian kantun madue oka alit-alit niki kruna alus singgih. Jadi seperti nika nggih. Kemudian lengkara alus madya. Lengkara alus madya inggih punika lengkara basa Bali alus sane maderbe wirasa kirang alus utawi kantun madya. Maksudnya di sini adalah lengkara alus madya ini berada di tengah-tengah antara lengkara alus singgih dan lengkara alus sor. Madya itu artinya menengah. Ciri utama lengkara alus madya nganggen kruna tiang, jero, ragane. Umpami, tiang ampun ping kalih ka Taman Ayun. Nah, kata ampun di sini berarti sudah. Coba diperhatikan, lengkara alus singgih niki wénten sampun. Nah, jadi tingkatannya ampun, kemudian yang alus adalah sampun, alus singgih. Karena dia bahasanya menengah, maka dipakai ampun. Dan juga kata tiang. Kalau di alus singgih dan alus sor, nika titiang. Lebih halus. Kalau yang kurang halus atau menengah, madya menggunakan tiang. Contoh yang B, mangkin tiang jagi mrika nggih. Nah, nika contoh lengkara alus singgih lan lengkara alus madya. Sané mangkin nglantur nomor 3, lengkara alus sor. Lengkara alus sor inggih punika lengkara basa Bali sané ngawetuang wirasa alus saha kanggén ngasorang raga utawi ngasorang anaké tiosan sané linggihnyané soran. Maksudnya di sini, lengkara alus sor adalah kalimat bahasa Bali yang menghasilkan rasa bahasa yang halus dan dipakai untuk merendahkan diri sendiri. Jadi, agar lebih sopan kepada orang yang patut kita hormati. Seperti itu. Ceciren utama lengkara alus sor nganggén kruna pangentos titiang, ipun. Nah, kalau di bahasa alus singgih, beliau atau dia itu adalah dané. Kalau di lengkara alus sor, dia itu adalah ipun. Dia. Umpami, ipun kantun nguug balé Bali. Yang B, titiang sampun nunas wau. Jadi, lengkara alus sor dan juga lengkara alus singgih itu hampir mirip, hanya di pengertiannya saja yang perlu diperhatikan. Nggih. Dan penggunaan ipun. Nglantur nomor 4, lengkara alus mider. Lengkara alus mider inggih punika lengkara sané kanggén mabaos olih sang kairing mabaos utawi masareng-sareng. Jadi, lengkara alus mider ini dipakai bersama-sama. Misalnya pada saat persembahyangan. Jadi, pada saat persembahyangan itu banyak orang berkumpul, triwangsa, wangsa jaba itu berkumpul di sana. Nah, digunakanlah lengkara alus mider ini. Bahasa dipakai bersama-sama. Ceciren utama lengkara alus mider madaging kruna pangentos iraga druéné. Umpami, ngiring iraga sinarengan ngastiti ring Ida Hyang Widi. Marilah kita bersama-sama berdoa pada Ida Sang Hyang Widi. Wah iraga sané patut ngajegang budaya Baliné. Jadi, seperti nika penggunaan lengkara alus sor miwah lengkara alus mider. Selanturnyané wénten lengkara andap miwah lengkara kasar. Lengkara andap inggih punika lengkara basa Bali sané madrebé wirasa biasa, nénten kasar, taler nénten alus. Jadi, lengkara andap itu adalah bahasa biasa yang anak-anak sering pakai dengan teman, dengan keluarga, saudara dekat, nika nganggén basa andap atau lengkara andap. Ceciren utama lengkara andap nganggén kruna pangentos iang atau saya, raga, i bapa, mémé, iluh miwah sané lianan. Umpami, i bapa mara pesan majalan ngebah tiing. Iang lakar ngecét témbok malu. Contoh di sini iang. Iang artinya saya di lengkara andap. Tiang nika wau ring lengkara, alus, madya. Titiang wau nika wénten contoné ring kruna alus sor atau alus singgih juga menggunakan titiang. Jadi, seperti nika penggunaan lengkara andap. Nggih, menggunakan iyang, raga, i bapa, mémé, iluh, dan kata yang lainnya. Yang paling bawah tingkatannya adalah lengkara kasar. Lengkara kasar inggih punika lengkara basa Bali sané madué wirasa kaon. Kaon ini berarti jelek, tidak sopan. Yadiastun asapunika, nénten ja makasami kruna-kruna sané ngwangun lengkara kasar punika kruna kasar. Maksudnya adalah, tidak semua kata yang membangun lengkara kasar adalah kata yang kasar. Contohnya sudah ada di sini. Ceciren utama lengkara kasar madaging kruna pangentos iba, aké, kai, cicingé, poloné. Itu adalah lengkara kasar. Umpami, iba pules dogén gaéné. Nah, kruna iba ini adalah kasar. Tapi, kata yang membangunnya, pules, dogén, gaéné, itu adalah lengkara andap. Ya, bukan kasar. Yang kasar hanya iba. Tapi ketika dibangun menjadi lengkara atau kalimat, niki madan lengkara kasar karena ada kruna kasar di sini. Depang suba apang bangka poloné. Ini adalah juga lengkara kasar, walaupun ada kata depang suba apang. Ini lengkara andap. Tapi ketika digabungkan menjadi lengkara kasar. Jadi asapunika contoh saking lengkara alus singgih, kemudian ada lengkara alus madya, lengkara alus sor, lengkara alus mider, lengkara andap miwah lengkara kasar. Jadi yang paling halus adalah lengkara alus singgih, kemudian yang paling bawah tingkatannya adalah lengkara kasar. Mangkin nglantur ring halaman 27. Indik wacana. Wacana inggih punika reraosan sané kawedar marupa monolog utawi dialog. Jadi, monolog itu artinya percakapan satu orang, dialog itu artinya percakapan dua orang atau lebih. Sinalih tunggil kawagedan rikalaning mabasa inggih punika ngwacén utawi membaca. Salah satu kemahiran berbahasa adalah membaca. Tetujon ngwacén wantah prasida ngresepang daging utawi isi sané kawacén. Tujuan membaca adalah agar bisa memahami isi dari teks yang dibaca. Wacana kakepah dados tigang soroh, inggih punika wacana lisan, reraosan sané kawedar nénten nganggé média tulis, jadi tidak memakai media tulis. Sané kaping kalih, wacana lisan rekaman. Reraosan sané kawedar sané nénten nganggé média tulis, sané marupa rekaman, saha prasida kaakses malih ring bentuk lisan. Jadi bisa diperdengarkan kembali dalam bentuk lisan. Sané kaping untat, wacana tulis. Reraosan sané kawedar nganggé média tulis. Nglantur niki wénten mareraosan nganggén dialog mabasa Bali. Ring halaman 21, 28. Niki judulné mabalih pembukaan PKB Pesta Kesenian Bali. Nah, iriki sampun wénten contoh teks dialog utawi teks percakapan. Tokoh-tokohnyané wénten Ngurah Parsua, Ayu Sawitri, Luh Rasmi, Nyoman Astika. Jadi di sini ada satu, Ngurah Parsua ini adalah dari triwangsa. Teman-temannya yang lain, wangsa jaba. Nah, ketika mereka berbicara dengan Ngurah Parsua, mereka memakai bahasa alus. Mari kita simak nggih. Ayu, polih krena nonton pembukaan PKB dibi? Béh, jeg madesek-desekan drika, ten karuan polih nonton. Ayu Sawitri menjawab, "Ten Ngurah, kanggiang tiang nonton di TV-né. Ten wénten ajak mrika. Ibu sareng Aji budal ka kampung. Beli Ngurah masih sedek sibuk ring kampus. Men, Luh ngajak Nyoman krena dibi?" Luh Rasmi menjawab, "Polih Ayu, kéwanten aja bos. Tiang polih tongos nonton, napi panesé ngentak-entak. Lambihan manah tiangé nonton ring TV-né." Nyoman Astika, "Béh, yén tiang wajib mabalih mrika, saking jam 1 siang sampun irika." Jadi, bisa anak-anak lihat di sini contoh teks dialognya, kalimat diapit oleh tanda petik. Kemudian ada tanda titik dua sebagai pembatas antara nama tokoh dan dialognya. Niki contoh teks dialog utawi teks percakapan. Mangkin wénten tugas basa Bali ring rahina mangkin, Rabu 30 September. Praktek menggunakan anggah-ungguhing basa Bali dalam berkomunikasi melalui teks dialog utawi percakapan. Di sini Miss tugaskan anak-anak untuk membuat teks percakapan menggunakan basa Bali andap dan basa Bali alus seperti pada contoh ring halaman 22 atau di halaman 28. Topik percakapan bebas. Kerjakan pada buku latihan, sertakan nama, difoto, dan kirim ke Google Classroom. Inggih alit-alit sareng sami, wantah kadi asapunika materi ring rahinané mangkin. Dumugi alit-alit sami paham sareng materi sané sampun Miss sampaikan iwau. Pinaka panguntat atur, Miss sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksema.